Haus nih. Wow. Haus nih. Ondel-ondel disuntik pasien dulu ya. Oh no. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Dihabisin ya. Ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok, digosok-gosok, gosok-gosok, digosok-gosok. Wah, gigi ondel-ondel sudah bersih dan wangi. Wow.